viewers, in this session we are going to discuss the probable questions on the poem My Mother at 66 by Kamala Das. In our earlier videos we discussed the detailed summary along with the central idea and theme of the poem. So in this session we'll be concentrating on some probable questions from this particular lyrical poem. As you know, as per the pattern of Assam Higher Secondary Education Council is concerned, that there will be one extract based question. Tar mane kobitator pura ketaman line tuli dibo, based on that tumi answers koribo lagibo. In addition to that, there will be some 2 marks questions as well. So now we would concentrate on the extract based question from the poem My Mother at 66. As you have been going through the poem, where you have seen that there is no stanza as such, so there is one single sentence that elaborates the central idea of the poem. Here what we have done is that we have divided the poem into 3 parts. So first extract bole ami jodi kao, driving from my parents home to Cochin last Friday morning, so I saw my mother beside me, ekhini loike as old as she looked loike ami first part tu korisu, tumaloke kitabot mon koriba. So driving from my parents home ... as old as she looked will be our first extract. So let's see the questions. Question number 1, যদি আমাক সেইটো এক্সট্ৰাক্ট দি পেলাই সোধে, ৱেৰ ইজ দ্য স্পীকাৰ ড্ৰাইভিং টু, ৱেৰ ইজ দ্য স্পীকাৰ ড্ৰাইভিং টু, ফৰ 1 মাৰ্ক এক্সট্ৰাক্টত আমাৰ 4 মাৰ্কৰ এটা এটা কুৱেশ্যন হ'ব, কেতিয়াবা 2+2 হ'ব পাৰে, বা কুৱেশ্যন 1 মাৰ্কৰ 4টা হ'ব পাৰে। ৱেৰ ইজ দ্য স্পীকাৰ ড্ৰাইভিং টু, দ্য স্পীকাৰ ইজ ড্ৰাইভিং টু কোচিন এয়াৰপৰ্ট ফ্ৰম হাৰ পেৰেণ্টছ হোম, এনেকৈ আনচাৰটো লিখিলে আমাৰ আনচাৰটো ভাল হ'ব। দ্য স্পীকাৰ ইজ ড্ৰাইভিং টু কোচিন এয়াৰপৰ্ট ফ্ৰম হাৰ পেৰেণ্টছ হোম, বা এলং উইথ হাৰ মাদাৰ বুলিও পইণ্টটো তুমি দিব পাৰা, বাট দ্য প্ৰাইমাৰিলি ড্ৰাইভিং টু কোচিন এয়াৰপৰ্ট ফ্ৰম হাৰ মাদাৰ্ছ হোম। নম্বৰ 2, হোৱাট ডিড শ্বি নটিছ ৱেন হাৰ মাদাৰ ছেট বিচাইড হাৰ, যেতিয়া মাক কাষত বহিছিলে, বিচাইড কাষত বহোতে তেওঁ কি দেখিছিল। চ' হোৱাট ডিড শ্বি নটিছ, দ্য স্পীকাৰ বা দ্য পয়েট, বা শ্বি নটিছ ডেট হাৰ মাদাৰ ৱাজ ড'জিং এণ্ড হাৰ মাউথ ৱাজ অপেন এণ্ড হাৰ ফেচ ৰিজেম্বল্ড আ ডেড বডি, আ ফেচ টাৰ্ণড আউট চ' পেইল ডেট ইট ৰিজেম্বল্ড আ ডেড বডি, হেতা পৰি গৈছিল মুখখন, চ' তেওঁ মৃতদেহৰ লগত তুলনা কৰিছিল। চ' হোৱাট ডিড শ্বি নটিছ, ড'জ অপেন মাউথ ফেচ এচেন লাইক ডেট অফ এ কৰ্পছ, ফেচ, 3টা পইণ্ট এই আনচাৰটোত আমাৰ থাকিব লাগিব। হোৱাট ডিড দ্য স্পীকাৰ ৰিয়েলাইজ, কুৱেশ্যন নম্বৰ 3, হোৱাট ডিড দ্য স্পীকাৰ ৰিয়েলাইজ, দ্য স্পীকাৰ ৰিয়েলাইজ ডেট দ্য মাদাৰ ৱাজ লুকিং ভেৰি অল্ড এণ্ড হাৰ ইনএভিটেবল এণ্ড মাইট বি নিয়েৰিং, চ' তেখেতৰ চাগে ইনএভিটেবল এণ্ড, যিটো আমি এটা পেইন অফ ছেপাৰেশ্যন, যিটো মৃত্যু বা ডেথ বুলি ক'ব পাৰোঁ, ডেট হাৰ দ্য পেইন অফ ছেপাৰেশ্যন ইজ ভেৰি মাছ নিয়েৰিং। চ' হোৱাট ডিড দ্য স্পীকাৰ ৰিয়েলাইজ, দ্য স্পীকাৰ ৰিয়েলাইজ উইথ পেইন ডেট হাৰ মাদাৰ ৱাজ গ্ৰয়িং অল্ড এণ্ড দ্য ইনএভিটেবল এণ্ড মাইট বি নিয়েৰিং, বা মাইট বি ভেৰি চুন, চ' লাইক ডেট। কুৱেশ্যন নম্বৰ 4, এনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰশ্ন তোমালোকে পাবা এক্সট্ৰাক্ট বেছ কুৱেশ্যনত, যে ৱাৰ্ড ফাইণ্ড আউট ৱৰ্ডছ, এইটো ভুল নকৰিবা, ফাইণ্ড আউট ৱৰ্ডছ মানে ফাইণ্ড আউট ৱৰ্ডছ ফ্ৰম দ্য এক্সট্ৰাক্ট, সেই কবিতাটোত থকা শব্দটোৱে তাত লিখিব লাগিব, বেলেগ চিনোনিম আমাক বিচৰা নাই। ফাইণ্ড আউট ৱৰ্ডছ ডেট মিন শ্লিপ লাইটলি, শ্লিপ লাইটলি আমি ডিছকাছ কৰিছিলোঁ, ইজ দ্য ৱৰ্ড ড'জ এণ্ড ডেড বডি ইজ দ্য ৱৰ্ড কৰ্পছ, চ' এই দুটা ৱৰ্ড, সেইটো 4 মাৰ্কৰ জাষ্ট আনচাৰ ইট উইল বি চাফিচিয়েণ্ট। এক্সট্ৰাক নম্বৰ 2, বাট চুন পুট ডেট থট এৱে পৰা ... কামিং আউট অফ দেয়াৰ হোমছ, চ' স্পেলিং আউট দেয়াৰ হোমছ, এইখিনিলৈকে আমি টাইপ 2 বুলি ৰাখিছোঁ। চুন পুট ডেট থট এৱে, হোৱাট থট ডিড দ্য স্পীকাৰ পুট এৱে, তেওঁ কি চিন্তা আঁতৰ কৰি দিছিল। দ্য স্পীকাৰ পুট দ্য থট অফ হাৰ এজিং মাদাৰ এৱে ফৰ এ হোৱাইল, দ্য স্পীকাৰ পুট এৱে দ্য থট ডেট হাৰ মাদাৰ ৱাজ গ্ৰয়িং অ'ল্ড এণ্ড হাৰ ইনহেবিটেবল এণ্ড মাইট বি নিয়েৰিং, চ' দ্য স্পীকাৰ ইজ অন এ ট্ৰিপ, এজ উই ন' শ্বি ৱাজ হেডিং টুৱাৰ্ডছ কোচিন এয়াৰপৰ্ট, চ' তেওঁৰ মনত সেই চিন্তাটো আহিছিল কি মা কি বুঢ়ী হৈ গৈ আছে নেকি, কি মা আৰু মোৰ ছেপাৰেশ্যনটো কি বহুত সোনকালে হ'বগৈ গৈ আছে নেকি, চ' এট ডেট পইণ্ট অফ টাইম ডেট থট কেম এণ্ড শ্বি পুট ডেট থট এৱে, she put that thought away by looking outside the car, so she put the thought away of her aging mother, that her mother was rapidly growing old and her end might be nearing. Why are the trees called sprinting? এই প্ৰশ্নটো কেতিয়াবা 2 মাৰ্কৰ কাৰণে আমাৰ হ'ব পাৰে, বা যদি আমাক প্ৰশ্নটো 1 মাৰ্কৰ কাৰণে কয়,
ইয়াত আমি অকল লিটারেল মিনিংটো লিখিলেই উইল বি সাফিসিয়েন্ট হোৱাই আর দ্য ট্রিজ কল ইজ স্প্রিন্টিং দ্য ট্রিজ আর কল ইজ স্প্রিন্টিং বিকজ দ্য পয়েট ইজ ট্রাভেলিং ইন আ কার ইন আ ফাস্ট মুভিং ভেহিকল হোয়ার দ্য স্টেশনারি অবজেক্টস এপিয়ার টু বি রানিং টুয়ার্ডস দ্য অপোজিট ডিরেকশন টুয়ার্ডস দ্য আদার ডিরেকশন সেইকাৰণে গছবিলাকক দৌড়ি থকা বুলি কৈছে যিয়নো দ্য স্পিকাৰ ইজ অন এ মোশন তেওঁ ট্ৰেভেল কৰি আছে গাড়ী এখনত চ' গছবোৰ দৌড়ি তেওঁৰ ফালে আহি থকাৰ দৰে তেওঁ অনুভৱ হৈছে ৱাই আৰ দ্য ট্ৰিজ কল ইজ স্প্ৰিণ্টিং দ্য ট্ৰিজ আৰ কল ইজ স্প্ৰিণ্টিং বিকজ দ্য স্পিকাৰ ইজ ড্ৰাইভিং ইন এ ফাষ্ট মুভিং ভেহিকল হোৱেৰ দ্য ষ্টেচনাৰী অবজেক্টছ এপিয়াৰ টু বি ৰানিং টুৱৰ্ডছ দ্য অপজিট ডিৰেকশ্যন চ' যদি ইয়াৰ চিম্বলিক মিনিং বিচাৰিব লাগে সেইটো আমি বেলেগ এটা কুৱেশ্যনত পাম য'ত তেওঁ এটা কণ্ট্ৰাষ্ট আমি ডিছকাছ কৰিছিলোঁ যেতিয়া কবিতাটো এক্সপ্লেইন কৰিছোঁ দেট ইট ছাৰ্ভ দ্য পাৰ্পাছ অফ কণ্ট্ৰাষ্ট এইফালে এক্টিভ life of the outside world if a inactive life of the mother that being compared who are coming out of their homes question number 3 of the track number 2 who are coming out of their homes the merry children the joyous happy children are running coming out of their homes is spelling word to bujhaise running or coming out of their homes does looking outside help the poet অৰ ৰাদাৰ দ্য স্পিকাৰ বাহিৰ ফালে চাওঁতে তেওঁৰ সহায় হৈছিল নে তেওঁ কিবা লাভ পাইছিল নে চ' ডাষ্ট লুকিং আউটচাইড হেল্প দ্য স্পিকাৰ ইয়েছ আনচাৰটো আমি এনেকৈ লিখোঁ লুকিং আউটচাইড হেল্প দ্য পয়েট টেম্পৰাৰিলি ফৰ আ মমেণ্টাৰিলি খন্তেক সময়ৰ কাৰণে তেওঁ অকণমান ডিষ্ট্ৰেক্ট হৈছিল দেট ভিউ দেট দ্য আউটচাইড ৱৰ্ল্ডছ ভিউ হেল্প হাৰ টু ডিষ্ট্ৰেক্ট হাৰ কাইণ্ড অফ থটছ বিকজ তেওঁ অলপ মনত দুখ আহিছিল তেওঁৰ চ' তেতিয়া তেওঁ বাহিৰৰ ফালে চাইছে ডাষ্ট লুকিং আউটচাইড হেল্প দ্য স্পিকাৰ য়েছ লুকিং আউটচাইড হেল্প দ্য স্পিকাৰ মমেণ্টাৰিলি টু ডাইভাৰ্ট হাৰ থট হাৰ পেইনফুল থট অফ ছেপাৰেশ্যন ফ্ৰম হাৰ মাদাৰ বাট ফৰ এ শ্বৰ্ট হোৱাইল কাৰণ আমি পিছৰ ষ্টেঞ্জাবিলাকত পিছৰ লাইনবিলাকত গম পাইছোঁ কি তেওঁ আকৌ সেই পেইনটো তেওঁৰ তাত আহিছিলে চ' ডাষ্ট লুকিং আউটচাইড হেল্প দ্য স্পিকাৰ য়েছ মমেণ্টাৰিলি খন্তেক সময়ৰ কাৰণে হয় বাট নট পাৰ্মানেণ্টলি চ' মমেণ্টাৰিলি ৱৰ্ডটো খন্তেকীয়া ফৰ শ্বৰ্ট পিৰিয়ড অফ টাইম এনেকৈ তোমালোকে আনচাৰটো লিখিবা অলপ সময়ৰ কাৰণে নট ফৰ অল দ্য লুকিং আউটচাইড হেল্প দ্য পয়েট টু ডাইভাৰ্ট হাৰ মাইণ্ড শ্বি অবজাৰ্ভ দ্য জয়ফুল হেপী পিকচাৰ অফ দ্য আউটচাইড ৱৰ্ল্ড দেট হেল্প হাৰ টু ডাইভাৰ্ট হাৰ on pain of separation from her mother so he point to likhile mur mote answer to hobo that the joyous or joyful picture of the world outside the car helped her to divert her painful thought of separation from her mother but momentarily not for long find out words that mean running and happy running ami স্প্ৰিণ্টিং বুলি ক'লে ৰানিং বুজাম হেপী এই দ্য ৱৰ্ড চিনোনিমাছ আমাৰ ইয়াতে পাম আমি মেৰী চিলড্ৰেন যিটো কৈছিলে খুব ফূৰ্তিত থকা সৰু সৰু ল'ৰাবিলাক ঘৰৰ পৰা দৌৰি ওলাই আহিছিলে চ' দিছ উইল বি দ্য টু এক্সট্ৰাক্ট ডিছকাছ নাও কনচেনট্ৰেট অন দ্য থাৰ্ড ওৱান আমি এইটো অলপ দীঘলীয়াকৈ লাইনখিনি দিছোঁ বাট আফটাৰ দ্য এয়াৰপৰ্ট ছিকিউৰিটি চেকৰ পৰা লাষ্ট লাইনলৈকে তোমালোকে কিতাপত চাই ল'বা বাট আফটাৰ দ্য এয়াৰপৰ্ট ছিকিউৰিটি চেক ষ্টেণ্ডিং এ ফিউ ইয়াৰ্ছ এৱে শ্বি লুকড এগেইন এট হাৰ এইখিনিৰ পৰা আমি অল শ্বি ডিড ৱাজ স্মাইল এণ্ড স্মাইল এণ্ড স্মাইল হোৱাট ইজ দ্য ফেমিলিয়াৰ এক অফ দ্য স্পিকাৰ ইজ এ ভেৰি কমন কুৱেশ্যন অফ দিছ পয়েম ফেমিলিয়াৰ এক অফ দ্য স্পিকাৰ কি হয় দ্য ফেমিলিয়াৰ এক ইজ দ্য পেইন অফ ছেপাৰেশ্যন ফ্ৰম হাৰ মাদাৰ since her childhood aru ta line hobo pare childhood fear to ki so childhood fear aru familiar ache jodi tu mor khub asin sina porichito siro porichito eta mor dukh je mor ma ki mor pora atori jabo ni ki one day or the other so what is the familiar ache of the speaker the familiar ache here refers to the pain of separation that one day or the other the poem the poet has to part with her mother he to take it or familiar ache What kind of image has the poet used to describe her mother? One colorless, jitu koisile, born or pale, one pale, and she compared her mother to the late winter's moon. She compared her mother to the late winter's moon. So heikhini image te use korise, colorless, pale, heta pori jua, born or mukhon bujabo karone, she resembled the late winter's moon. Eneke amar likhi dile hobo. Question number 3. What did the poet say to her mother? So that if you
answer this question kobitato tumaloge dekhisa exactly line eta dise that the boy did not reveal her pain in front of her mother. On the other hand, instead she only said ki I will see you soon amma apunak moi lok payasu. So that gave her mother an assurance of hope, perhaps hope of survival, ki ami aku lok pam, swalijani aku lok pabo boli koise. What did the poet say to her mother? The poet told her mother that she would be meeting her soon, but direct quotation to tumaloge likhibo para see you soon amma, itu indirect or likhile beshi bhal hobo. So what did the poet say to her mother? The poet did not express her pain to her mother. Instead, she only told her that she would be meeting her very soon. Find out words that mean colorless. One word to colorless bujabo, and pain word will be that ek word to amar synonymous of pain. So in addition to that, we can have some more questions as well. So hope you have gone through the extract wise question answer explanation in detail. So now we will be looking at the some 2-mark question and answers from the poem My Mother at 66. Now let's concentrate on some questions carrying 2 marks each. Porikhat tomalokor enuka thonor prashno ketaman thakibo kobitar pora jar uttor tomaloke 30 or 40 ta shabdor bhitor likhile bhal. Your answer should carry 30 to 40 words while you answer 2 marks questions from the poem. So what is the kind of pain and ache that the poet feels? This is question number 1. So kenuka dhoronor dukh teo anubhav korisile. So while you answer this kind of questions, ami eneke beginning eta koribo paru that the poet presents a poignant picture. The word use korisu, the word is poignant, poignant. The poet presents a poignant picture, poignant mane dukhi, sad. The poet presents a poignant picture of her pain of separation from her mother. So on undertaking a journey along with her mother to Cochin airport, on looking at her mother, she feels that her mother is aging and she resembles a dead body. That made her realize about her childhood fear again. Suddenly teor monot teor ei childhood hoikhobor bhoy tu ahise ki mur ma aru mur separation tu ki honkale hobo goi ase niki. So what is the kind of pain and ache that the poet feels? The poet presents a poignant picture of separation, of the fear of separation from her mother. While undertaking a journey to Cochin airport, she observes her aging mother that resembled a dead body. And at that point of time, her childhood fear resurfaced, and that made her saddened but grieved. Ekhini amar point likhile answer to hobo. Question number 2. Why has the poet brought in the image of Mary children spelling? Pay attention to this word called why. So question setter is asking that kihor karne kobi he image to anise, why, not what kind of comparison has been made, kihor karne etu lota to korise. So while you answer this kind of questions, that what's the purpose does this comparison serve? The poet has brought in the image of Mary children spilling out of their homes to highlight a contrast, to highlight a contrast between the active, happy, energetic life of a children with that of the aging and inactive life of her mother. That should be the first point of your answer, to highlight, to establish a contrast between these 2 pictures. Efale lora swali keta khub phurti dori purise, activity, agility, youthfulness, vigor, energy te logor dekhaise. On the other hand, you talk about the mother being old, aging and inactive, to khui goise mukhon mel khai goise, look resembled a dead body. In addition to that, you should add another point as well. The another point in this answer, I think this image has helped the poet to divert her pain for a while. So contrast or logot tumaloke aru eta point tate add koriba, that this image has helped her to divert her pain of separation from her mother. So a image tour purpose to a duta buli ami kobo paru, highlight a contrast, divert her pain for a while. Question number 3. What do the parting words of the poet and her smile signify? The parting words of the poet, jitu amar see you soon amma asile, the parting words of the poet highlights the poet's optimism. Optimism mane akhabad, poetor akha tu dekhuaise,
poet's optimism. It gives an assurance of hope to her mother that she will be surviving, that they would be meeting very soon. Assurance of hope, eta akha di, akha rengoni eta di, ki temaloke ako lok pabo. So, a poet's optimism, assurance of hope towards her mother that they would be meeting very soon. Her smile, on the other hand, is her attempt to conceal her pain. এই ওয়ার্ডটো আমাৰ আনসারত থাকিলে ভাল হ'ব. Her smile is an attempt to conceal, বা তোমালোকে লুকাই, hide conceal would be a better word, to hide, to conceal her pain of separation from her mother. So that এই দুটা ওয়ার্ড আমাৰ থাকিলে আনসারটো মোৰ মতে অথেন্টিক হ'ব. Optimism, assurance of hope to her aging mother that they would be meeting very soon, and her smile is an attempt to conceal her pain that she would soon be losing her mother, that inevitable end might be very much nearing. Next question, central idea question ami ketiaba dekha pao porikha bila kod ahe. What is the central idea of the poem? The central idea of the poem is, ami summary class oto agote discuss korisilu, central idea of the poem is end is inevitable. End is inevitable. Mane, end amar hoboy. Obosyambhavi, that cannot be avoided, certain, imminent. So no one can avoid that. To establish this idea, the poet has taken help of a journey that she undertook with her mother from her parents' home to Cochin Airport. So on that very journey, the poet observes her mother very closely. এটা যেন মাতৃ মাক এণ্ড দ্য ডটার রিলেশনশিপ দ্যাট ইউ টক এবাউট দ্য মাদার ডটার রিলেশনশিপ, তেওঁ খুব ফন্ডলি ইয়াতে রিকল কৰিছে তেওঁৰ সেই শৈশৱৰ ভয়টো যে এদিন মা মোৰ পৰা আঁতৰি যাব নেকি, দেখি পেলাই দেট মাদার্স ফেচ দেট ৰিজেম্বল দ্য ডেড বডি, লেট উইণ্টাৰ্ছ মুন, কালাৰলেছ পেইল, এইবিলাক ধৰণৰ ইমেজ তেওঁ ইউজ কৰিছে। চ' এই ইমেজবিলাক ইউজ কৰি পেলাই তেওঁ বুজাব বিচাৰিছে কি, দেট দ্য এণ্ড ইজ ভেৰি মাছ ৰেপিডলি এপ্ৰ'চিং, তেওঁ মে বি টুৱৰ্ডছ দ্য টুৱাইলাইট a part of this very thing. So end is inevitable. So idea to bujabo karone teo ki image bilag use korise, he image khini ami answer to likhim. We would be mentioning those images that might be helpful to answer that end is inevitable. To establish this idea, the poet has taken recourse of a journey that she undertook with her mother, and where the mother resembled a dead body, but the poem ends with a positive note where the poet seems to be accepting the idea that this is a bitter fact of life that we have to accept, have to move on with life. And Teojitia Makoloi see you soon amma boli koi ba smile and smile, that indicated the poet is accepting the bitter and the harsh reality of life. In addition, amar eta prashno thake goisil, why was the mother being compared to the late winter's moon? এই প্ৰশ্নটো আমি বহুত পৰীক্ষাত অহা দেখা পাইছোঁ ইন দ্য ফাইনেল এক্সামিনেশ্যন, ৱাই ৱাজ দ্য মাদাৰ বিন কম্পেয়াৰ টু দ্য লেট উইণ্টাৰ্ছ মুন। এইটো আৰু এটা চিমিলি পইণ্টটোত ইউজ কৰিছে যে লাইক ইন দ্য উইণ্টাৰ ছিজন দ্য মুন লুকছ ভেৰি পেইল, লুকছ ভেৰি হেজি, ব্লাৰ, ভিশ্যনটো ইমান স্পষ্ট বা ক্লিয়াৰ নহয়। চিমিলাৰলি দ্য পয়েটছ মাদাৰ এট 66, হুৱেৰ she looks very much dull, she looks very much pale, colorless. So that comparison serves the purpose of her mother's growing age. That teo boyokhor loge loge teor jitu youthful vigor, youthful energy, youthful vitality teo hekini pora lahe lahe jen atori aise. So second point, in addition to that, you should add that the way the winter ends the year, the season winter ends one particular year, similarly the poet's mother is also rapidly progressing towards the latter stage of her life, jitu ami jibonor winter ba bhati bela kao khek kal so ahise jibonor, so teo jen khei phale agbari goise. So why has the mother been compared to the late winter's moon? Like eneke arambho korile answer amar hobo ভালে, যেতিয়া আমি কম যে দ্য লাইক ইন দ্য উইণ্টাৰ ছিজন দ্য মুন লুকছ ভেৰি পেইল, চিমিলাৰলি দ্য পয়েট দ্য পয়েটছ মাদাৰ এট 66 লুকছ কালাৰলেছ, লুকছ ওৱান বা পেইল টু দ্য পয়েট, হুৱেৰ শ্বি চিমছ টু বি ৰেপিডলি প্ৰগ্ৰেছিং টুৱৰ্ডছ দ্য ইনএভিটেবল এণ্ড অফ হাৰ লাইফ, দ্য ৱে দ্য উইণ্টাৰ এণ্ডছ ইয়াৰ,
Similarly, the poet's mother is also moving towards the later stage of her life. So, heikhini prosnor uporio, ami aru bohut kiba prosno frame koru paru, tomalokor reference book bilakot tomalok kisuman prosno paba. Along with the understanding of the poem and the question answer session, hopefully will help you to understand the poem better and the score good marks on your examination. So, if you have any further doubts on these questions, do make comment on the comment in the comment section. Thank you.